Дешархошна юккъехь къовсам баьлла хиллера боху. Муьлха болх бу дуьнен тӀехь уггаре а халаниг аьлла. Цхьаболчара лоьрий, вукхара яздархой, инженерийн белхаш бохуш, барт хуьлуш ца хиллера боху церан. Оцу хенахь юххехула тӀехволуш, цхьа воккха стаг гина боху царна. Дешархоша и воккха стаг саца а вина, хаьттира боху цуьнга: «Дуьнен тӀехь уггаре хала болх муьлха бу?» – аьлла. «Дуьнен тӀехь уггаре хала болх хьуна ца хууш болу болх бу», – элира боху воккхачу стага. «Уггаре атта болх муьлха бу?» – аьлла, юха а хаьттира боху дешархоша. «Уггаре атта болх хьуна бан хууш болу болх бу», – аьлла, жоп делира боху къаночо.